Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali bula bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel Ta keda oprimi lei i nan no ta supel Nos tin ku biba boi nivel pa bosnan liba. Oyentenan bon tardi, saludos di parti nos ke Boneiru bek. Danki pa skucha nos programa Nos Berdad. Awe tardi na Voz di Boneiru 94.7 FM. Awor si bo ta na kas, den auto, ta skuchando o sigui nos via Facebook, nos ta live via nos Facebook di Nos Ke Boneiru Bek. Tambe via YouTube nos ta live. Basila Chel ta meskos. I via varios otro medionan di komunikashon i via internet. Danki pa bo sintonia awe tardi. Ta un dia basta spesial trobe na Boneiru, pasobra awe tardi Boneiru tambe ta bai forma parti di e moveshon mundial ku ta tuma ku ta tumando lugar na momento aki, e asuntu di e morto e krimen ku nan a komete kontra meneer George Floyd na Merka. Polisnan a komete un krimen. A mata George Floyd. Anto nan a pretende ku ta nan trabou nan tabata hasi. Anto esei a bira un movishon na Merka. E ta bira un tiki nèt e druppel ku ta falta den e ember ku nos ta papia over dje kada bia. Bo ya no tin asina tantu pasenshi. Tur hende tin asina tantu pasenshi pero e emi un dia tin e tiki ta bira dimas. Awor esei a bira dimas. Awe wor aki. Henter mundu ta bou di un movishon, Merka a start i esta einan e kos a start, ta bou un movishon pa wak kon por respetá hendenan di koló, rèspèt pa tur hende di koló meskos ku tur otro hende. Bon, naturalmente nos ke Boneiru Bèk nos programa ta pa dediká pa pueblo boneiano, pero tambe personan di Kòrsou, Aruba, Sint Maarten, Saba, Sint Eustatius i tur nos rumannan Diaspora na Hulanda y otro parti di mundo, si, diaspora boneriano. Ken ta boneriano? Si, nos bonerianonan tur parti di mundo tambe ta pertenece na e pueblo boneriano. Esei nos ta sigui lucha p'e te na final. Ora nos ta un organisacion non-profit, nos ta depende di donacionnan pa nos actividadnan y nos accionnan. Bo por yuda sostene nos causa pa logra un mion Boneiru. Si, esei ta nos unico meta, logra un mion Boneiru, bienestar di tur boneriano. I nos ta apresiá bo koperashon finansiero, sea chikí o grandi, pa yuda kubri gastunan pa pone Boneiru bèk riba lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní. Esei ta e úniko buraku, úniko kaminda ku a keda ku nos lo tin un posibilidat di haña nos derechonan i haña nos bienestar, i haña nos porvenir bèk, nos felisidatnan bèk, tur kosnan ku nos a pèrdè na dies dies dies. Nos a tin na mitá kaba promé ku dies dies dies, pero nos a pèrdè tur na dies dies dies. Esei nos tin posibilidat di logra rekuperá nan bèk via di Nashonnan Uní e lista di teritorionan sin propio gobernashon. Te esei ta e meta, esei nos ta sigui lucha p'e tur dia. Bon, sigur sigur nos lo bai kòmbersá awe tardi. Over di e tema ei. E tema ta asuntu di ku tin mundu agará na e momento aki, ta e tema di rasismo. Sí, nan ta nan ta bisa nos ta bringando pa hustisia, pero e hustisia ku rasismo nan mará na otro. Ke men di esei ta e e e e e e loke ta pasando awor aki. Nan bisa nos ke hustisia, pero dor di rasismo a kometé inhustisia kontra hendenan ku ta meskos ku bo, hendenan di otro koló, hendenan ku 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 ta meskos ku bo, hendenan ku bo ta sinti ku ta ménos ku bo. Esei a pasa, esei ta pasando, esei ta pasando. Nos a bini a splika ku nan aki un par di tempu kaba. Yo a pende rabia ku nos, no, boso papia over di kolonialismo, boso papia over ku antes, nan no bai bèk den tempu, no papia ku e katibu mas. Sokora? Tu hende ta rabia ku mi, papia ku e katibu mas, katibu no ta existi mas. Stop ku nan. Wak awe, habri televishon tur dia, mira kiko nan papiando over dje. No na Boneiru no, no ami na Boneiru ku nos a lubida ku no ta existi, tu hende lubida na mundu no ta existi. Kaminda e paisnan mas prominente na mundu a para awoke tin para ketu un rato pasobra e kos ku nos a bin ta splika di di sklabitut, e style di kolonialismo, e style di pensa ku abo, no pensa, disidí ku abo ta mas ku mi, si. Mas ku mi pasobra mi no meskó ku mi nase kamin ku bo ta, mi ta di un otro un koló, mi ta di un otro un kultura, mi ta di un otro un pais, abo ta disidí ku bo ta mas ku mi, anto bo ta traha lei, sí, bo ta traha maneho, bo ta traha bukinan di edukashon di skol, sí, bo ta traha programanan informativo na tur medio, pasobra bo kumpra tur medio, no kumpra, bo por paga pa tur medio por pasa lokual ku bo ke, ke bo por profilá bo mes. Como e esun mas mihó, e super one, anto nos cu no ta manera abo, abo ta categorisa no como el menos y bo ta dicidi di duna nos e e e e e posicion si den e sociedad segun bo ta bo ta dicidi si. Na Boneiru sigur sigur na Boneiru esei a sosode a a. E politiconan cu no ta comprende net net nada, ni e dia ya, ni e prome, mi sa cu nan bay comprende den futuro, kico ta nifica derecho, kico ta nifica dignidad, nan no sa kico e nifica, politiconan sin, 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 sin consenshi, si, sin consenshi, pasobra bo tin consenshi pa pensa riba bo futuro generacionnan y bo ta, e ora bo ta. Tene compasion un rato, anto ora bo por wak con bo ta handle cu cu derechonan cu abo mes no sa of loke sea kico tin haci cu nan. Pero abo a entrega e poder y den man e colonisador bek, anto e colonisador Hulanda, si, Den Haag, Hulanda a dicidi di instala un maneho racista na Bonaire. Awe usa e palabra bek, racista. Pasobra si un boneriano no por okupá un puesto den mesun makamba ku nan bai mesun skol, bai papia hasi tur kos, tin mesun diplomanan, tin tur kos mes kos ku nan por seta, rasismo ta e otro komparashon ku ta determiná esei. Anto esei nos ta purba splik'é nèchi, pero awor ku e mundu ta riba abou p'e motibu ei. Sí, lokual a pasando na Boneiru manera ta nada un pasa normal fe dies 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 ta kos di tur dia ku ta. Pero ke pasa na Merka? No ta pasobra nan a mata e e George Floyd, e polisnan a a asesina George Floyd publikamente anto hasi manera ta nan trabou nan hasi. Esei ta e motibu prinsipal, esei tabata e druppel. Esei tabata net di mas, pero tur dia nan ta bringando con esei, nan bringando contra racismo institucionalisa, racismo cu esei ta e palabranan usando awe na Merca, ta esei, no bisa mi cu mi bai usando palabranan, como bisa palabranan cu a bai fe moda, palabranan di antes, palabranan di den pasa, no papia con nan bek, awe ta esei ta e tema, nos a bora bin bek, pasobra esei nos. Ta purba yuda pa splika, ban papia, ban komprende otro, no, ban wak dilanti, kon bo wak dilanti si bo ta deal ku e e e e e problema, e issue mas principal ku abo, boso ku a kolonisa nos, boso ku tin a kue poder bek riba nos, boso ku ta gosa di tur poder. Sí, tur poder militar bos tin na boso banda, tur poder policial bos tin na banda, bos tur poder legislativo cu husticia bos tin na boso banda, tur poder economico boso tin, tur podernan. Anto boso bisa mi e ora, ya, Hasi ki bo ke so tambe ta disidí. Anto a wak ku un dia a hala un strepi pa wak wek den spili, esei ta sosodé na e momento aki, esei nos lo bole trese bek, pasobra esei ta e diskushon, diskushon ta na bienestar di nos tur. Esei nos ta kere ku esun di George Floyd aki ta nèt na ora pa nos. Ya ta ora pa nos tur, pasobra mundu no ta sa ku ta tin un lugá yama Boneiru. Ku riba Boneiru ainda kolonialismo ta algu normal. Ku mundu a kita masha tempu for e pantaya. No papia ku hende di rasismo mes, kolonialismo ku rasismo ta mará na otro. Laat mi bai bek e ora pa nos komprendé otro. Laat mi bai splika un tiki lokual ku nos a komprendé, sunan ku ke deal kuné, deal kuné, sunan ku ke yuda, yuda, sunan ku ke rabia, rabia. Pasobra tin un grupo ta rabiando ketu bai. Tin un grupo di rasistanan no ke apseptá ku nan ta rasista. Dikon nan por yuda? Pasobra ku ta algu institushonalisá, algu ku Hulanda, en bek riba nos parti, Hulanda a krea un sistema di maneho pa rasismo. E ta algu hinká den nan manera di biba, den nan edukashon. Den tur kos ku nan hasi, e ta basá riba un sistema di rasismo. Dikon rasismo? Pasobra e sistema di rasismo ta e manera ku nan a dominá den tempunan di antaño, ku te awe nan a sigui pas'é over. Nan a dominá, como esa, economia y, como es, comercio. Sí, via esey. Anto door di esey nan a crea un, nan a bira un forsa economico, un forsa, un poder mundial economicamente, financieramente, door di colonisa otronan, abusa di otronan cu ta mescos cu nan, sí, nan a traha ley. Nan a traha leynan rasista, sí, ta leynan rasista a duna nan e poder. Anto dikon nan ta sinti remordimiento, dikon nan ta sinti kompashon, dikon nan tin sintimentu? Pasobra pa nan ta legal lokal nan hasi, pa nan ta un ley nan siguiendo, un ley ku un ley ku nan a traha un ley rasista, un ley kriminal. Un di e prome leynan kriminal ku nan a traha. Tabata, mi ta bai reparti pirateria, pasobra pirateria tambe ta ley. Pasobra tin varios tipo di di pirata ku nan a konosé den den leynan. Nan a duna bo un kappersbrief, un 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 permit, si, permit di di estado pa bo bai hòrta, roba, sakia, mata, roba, Plunder, kima otro hende na nan lugánan, anto ku esei nan a bin kuné. Esei ta pa lei pa nan. Pa nan nan ta bira un kos bon nan ta hasi. Despues nan a traha mas lei. Lei pa, lei rasista no, lei pa hendenan ku tin mesun koló ku nan, si, pasobra nan hende di Caucasian, nan hendenan koló blanku, si, ta asina ku a yama awe. Ami tin bis'é manera ku ta, so nan a keme papia ku nan aki dia, pero hopi tur hende papia. Hendenan koló blanku ta tin e privilegio di no wòrdu inkluí den e lei ei. Pa hendenan ku no tin koló meskos ku nan, nan a konsiderá komo un un merkansia. Un mer kita merkansia? Manera un saki batata, si, ta un merkansia, un baka ta un merkansia, Un pida palu ta un merkansia, kon nan ku bo ta usa no? Un un saki salu ta un merkansia, hende di otro koló a haña mes status, si, ku un saki batata, si, òf un bleki kònobif pa no komundé awé, un saki funchi, un pida palu, hende tin mesun status pe hulandesnan via lei. Nan a start un negoshi. Criminal racista cu hende. Ant esey, door esey a start henter discusionnan cu tin awe na mundo, ta fe djainan nan ta bin. Te awe na discuti locual nos nos a papia ni djeki a start e dia, pero banda esey tin mas cos cu nan a haci. E parti cu mi bay riba dje ta e parti di e historia di e kon e rasismo ei a keda na bida, kon el a desaroyá i kin bin di kon awe e e ta un un algu a a a eksplotá atrobe na mundu. No na Boneiru, Boneiru nos tin mas ki papia for di koke tòg. Ta koi bieu e ta, kon. Kos no papia ku loko nice, wak pa ta positivo, papia ku positivo so, si, masha positivo mes, si. Anto no papia ku negativo nai, pasobra ku nan era kos di antes, kosnan di tempu, tempu pasá ya. Tempu pasá, wak televishon a wak ta kua tempu no den. E manera di e henter sistema di splikando di e rasismo. Institucional esaki, Hulanda a hunga rol grandi na mundu. Awe mi ta splica e conexion di Hulanda cu racismo na mundu, locual a pasando awe. Hulanda a a inventa un sistema di racismo cu nan a crea, haci un maneho. Na nan a duna un nòmber tambe na mundu, e yama apartheid. Esei ta invento hulandes. P'esei no tin niun otro idioma na mundu ku bo por tradusí apartheid. Bai wak den tur dikshonario di tur idioma na mundu, bo no ta haña un tradukshon pa apartheid. Esei ta un invento hulandes, di Hulanda. Mi sa ku nan ta masha kontentu ku e invento ei. Esunnan ku awe papia, pero nan ke buska un manera pasobra nan no por yuda, nan ta parti di e sistema ei. Nan no sa mihó. Nan a wòrdu lantá, eduká i nan a biba den un sistema ku nan tin protegé e sistema ku nan a krea di apartheid. Pasobra nan kambia nòmber, nan a kambia nòmber, nan ta usa apartheid pasobra pa nan ta algu normal, pero esei. Nan ta no tin di haber tambe. Nan ta na Sur Afrika so nan a introdusí apartheid. Ta hulandesnan a okupá New York. Tabata yama New Amsterdam. New York kaminda tur ku eksplotá awe ku henter e kapital di mundu nan yam'é ku tur e henter protesta na tur lugá. E no ta yama New York, e ta yama New Amsterdam. Kende ta hulandesnan ku nan sistema ku nan a a implementá na Sur Afrika ku otro partinan di mundu, tambe nan a pone na New York. Anto nan bai lag'é, nan a lag'é tras. Dikon? Pasobra e mesun hendenan, negoshantenan, a keda drai, bo sa, bou di, pasobra negoshante keda negoshante tòg den tur tempu. Tin polítiko, tin trahadó, tin doño di negoshi i komersiante. Ke men di. E negoshante komersiantenan ei tambe a kere ku nan mes sistema na New York, kaminda unda e kamin na Merka kamin e koi a a a nase i sigui krese. Ami a bis'é na e manera awe, su nan ke debatí, diskutí, ami no tin problema ku nan. Anto otro banda di oseano, na Hulanda, e la bira algu masha normal. Normal den sentido ku. El a bai asina leu ku te ku awe e ta algu parti di nan sistema di biba. Anto e ta nan nan a studia òf e ku ke wòrdu investigá sientífikamente ke mende esun nan kere papia nan ta papia kontra hulandesnan òf kontra makambanan pasobra nan ta rasista. Sí, nan ta rasista pa edukashon, pa un sistema ku nan lanta. E yama, nan a investig'é koke e yama, nan a yama, nan duna e nòmber di Dutch Innocence, Inosensia Hulandes. Inosensia Hulandes a ta un, tin un, vários hende a deal kuné, pero un di esunnan ku a a saka un publikashon mundial riba dje ta Gloria Wekker. Anto el a yam'é Dutch Innocence of White Innocence. Bo por yam'é White Privilege tambe. Esei ta algo ku a wòrdu sientífikamente investigá na Hulanda bou di e poblashon hulandes. Anto un tambe a splika, un tambe di rabia na nan, un tambe a papia malu kontra nan, ta algo ku ku a wòrdu investigá. Anto parti di e investigashon ei bo por mira den nan sistema ku e hulandes tin un tin ta ta mustra inosente, e ta defendé su inosensia te na morto pasobra e e ta e tin e ta den denial, komo nan bisa e ta den e ta nengando e e diskriminashon rasial ku nan ta biba den dje, ku nan ta hasiendo i tambe ku e dor esaki el a oprimí e violensia kolonial. So kolonia, oye kolonia no ta un palabra nechi no. Kolonia tabata kosnan. ku a wòrdu kuminsá kompañá ku krímennan brutal, abusnan, lokual ku nos a mira pasa ku George Floyd na televishon ei, ku tur hende a bira loko ei, nan a pone nan a e polis ku a pone su rudia riba su garganta te ora ku el a muri. Esei ta kon masha normal den kolonia. Esei ta un morto masha suave mes durante kolonia, temporada di kolonialismo. Palabra ku nos ke tende, palabra ku nos ke papia wichi, palabra ku nos ke tende. Sa kon nan ta mata hendenan durante kolonialismo? Sa kon nan ta mata hendenan di otro koló? No nan hendenan. Esei nan a kere kohe den nan sistema i biba, sistema i kos. Nan no tin, nan ta sinti mes, pasobra pa nan e ta algu manera normal. Anto e e imagennan di George Floyd ei ta duna nos un refleho di nos pasado ku no a kambia pasobra nan a keda protehá nan. Nan a keda protehá nan ku e privilegio pasobra henter e sistema hudisial a basá pa protehá primeramente e sistema ei. Ke men di hopi kobo pasa si, pero ora ku yega pa touch e puntonan ei no tin hustisia. Hente en Merka mester a bira kabes abou pa nan a despues un par di dia kuminsá bek bek ku hustisia. Nan kuminsá wèl no, nan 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 ta nan ta akusado. No, despues nan ta nan ta nan ta bai kiko nan. Despues murder in third degree, two degree. Ke meni nan kuminsá bek pasobra e sistema ku tin ta pa protehá pa e e tipo di hendenan sigui dominá, abusá di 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 Esunnan otronan di otro koló, den kaso aki Black Lives Matter, si esnan di koló skur, ku nan no ke mira komo igual, nan no ke apseptá komo igual, nan no ke trata komo igual di niun manera, aunke nan bisa tur sort di kos bunita na televishon, na radio, tur kaminda, pero e e e bèrdat ta ku nan no ta mira nan komo igual i trata nan Komo un arte. Na Boneiru, awor mi ta papiando over di e parti di Hulanda, nos ta den e sistema ei simpelmente di varios angulo. Di mes, Hulanda komo e pais, un di e paisnan di mas rasista na mundu, pasobra e tin henter su sistema a basá riba esei, si, un tama bis'é, lokual mi a kaba splika ei, ta. Sientífikonan sientífikonan a a investig'é, anto nan a hasié pas no djis hasié, nan a investigá kuatershen aña di e e e sistema di kolonisashon di Hulanda. Henter e archivo ku nan tin na Hulanda ei di di nan historia, pasobra nan historia ta nada otro mas tene dje ku ta esei, pasobra esei nan a hasi. Aloramente ora bo lesa un buki ki nan bo lesa Piet Hein is een held. Pero ken tabata Piet Hein di berdad? Of esunnan ku esunnan pasobra nan a kue hentenan sistema hasié den un manera romantisé hasi un kriminal un héroe. Ante problema ta ku nan no a nan no a a a kuminsá nan no a eksponé esei na niun na niun na niun di nan hendenan ni nan gobièrnunan ni e e nan politikonan pió pasobra nan politikonan a keda ku mesun mesun sistema ei nan nan lanta den un sistema. Nan lanta den un sistema ku nan tin defendé koe dikon dikon bo kere ku Sinterklaas un tambe bis'é Sinterklaas tambe ta un parti Sinterklaas ku Zwarte Piet nan bisa Zwarte Piet Zwarte Piet ta un parti di kultura holandes e esaki ta un diskushon na Boneiru naturalmente nos ta di lewe nos a komprondé no ta problema pero e diskushon a pasa kaba mundialmente tur hende wak Hulanda Zwarte Piet. Sí, dikon pa ser parti di un sistema? E mucha ora e lanta fe chikí, p'esei nan a bira loko kon kon e asuntu di Zwarte Piet of e Zwarte Piet, Stop Zwarte Piet. Pasobra e yu di hulandes ku tin dos, tres, kuater aña tin mester sa mesora su posishon den komunidat, mester sa mesora e mucha pretu ta ménos, e mucha pretu ta mala mucha, e mucha pretu ta kiko, e mucha pretu ta kiko. Esei a wòrdu hinká, programá den su sistema. Anto si bo kit'é e koi. E muchi por bira un hende normal of basta normal anto e yui. Anto ori awe un politico of un hulandes cu na Bonaire cu a yama ami racista cu no sa kiko significa racismo pasobra nos no conoce cu na Bonaire kiko racismo. Anto esei mi yama mi rasismo pasobra ora bo bis'é wara un ratu dikon bo ta respetá mi derecho? Dikon bo ta respetá ku ami ta mesun hende ku bo? Dikon bo ta respetá ku esaki a wòrdu palabrá? Nan no ta respet'é pasobra fe chikitu via kosnan simpel, kultural. Den kaso aki por ehèmpel mi a duna e ehèmpel di Zwarte Piet a mustr'é su posishon ke tin den bida. Normalmente e ta kana yamau Zwarte Piet henter dia. No, e ta hasié pasobra nan a refiné sistema, nan a institushonalisá sistema, nan a hink'é den lei, nan a hink'é den buki, nan a hink'é den maneho, nan a hink'é den manera di biba. Anto nan a pone, nan a splika bo nechi nechi. Ku es bo lugá ta ainan, esaki ta di mi. Nos no por ta igual nunki bo bida, pasobra ami, fe dia mi a nase, mi a nase mas ku bo, mi a wòrdu eduká mas ku bo, mi posishon ta mas ku bo, ke just forget it. E por hari ku bo, e hari no. Wak Rutte a saka djente asina grandi tur dia. Rutte, wak e, ora mira e prome minister di Hulanda ta un djente afó, pero. Kiko ta su maneho? Kiko e disidiendo? T'esei nan a train, e trainer ta, nan ta, nan yama nan, nan tin un koopmans mentalidat tambe òf un VOC mentaliteit. Nan mes a yama e koto no, ami a ripití nan palabranan awe, e storianan awe. Nan yama e VOC mentaliteit. Ke mende mentalidat di VOC. VOC ta e e kompanianan ku durante e temporada di Kolonialismo kaminda na flora komo nashon, si, e Gouden Eeuw, si, e e siglo di oro pa Hulanda tabata siglo di tortura, desaster, matamentu di otronan. Nan yama pa nan banda e siglo di oro, pa nos, si, nos antepasadonan i otronan, ta siglo di abuso, opreshon, matamentu, tur kos. Anto pa nan e Gouden Eeuw no problema. Anto e gouden eeuw di nai ku nan ku nan a bira nan a lanta bira paisnan di mas mas grandi na mundu poderoso den kos ta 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 a bin dor di e parti kolonial ei. Anto p'esei mes nan mentalidat di sèn di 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 krea gana sèn a basá riba esei. Anto nan tin ku protegé kiba nan politikonan. Awor he train, scucha bon, pa defende e tipo di mentalidad ey di oprimi otronan pa keda na poder, keda cu poder y keda ta riba den posicion, den poder riba otro pueblonan. Boneiru tambe sigur. Ke men di esey ta e. E e e kon e ku ke hinká den otro na nivel di di nos di nos di nos komo komo isla den Karibe ku a kere nos a desaroyá nos a desaroyá Tiene na liña? No si bon nos tin un kompañante Boy Winklaar ku a yama ke drenta pasobra e ta tin kombersá un ratu pero nos ta bai den aire un ratu ku Boy si Boy bon tardi. Bon tardi James, bon tardi tur hende den studio, bon tardi tur e hendenan ku ta sigui bo programa, e programa ku ta pa yuda e pueblo Tin bay den e realidad di bida cu ya actualmente nos ta den na Boneiru cu Hulanda cu politica loke sea cu no ke yama nan pero e situacion cu nos ta papiando tur dia over di dje manera mi ta tende por trece hopi cos dilanti caba di e mentalidad di e sistema Hulandes pasobra ta un sistema e ta anto e ta sistema ta bira un mentalidad anto nan mentalidad pa sobrevivi na mundo ya a wordo ya desaroyá den e manera ku bo ta esé ku den e asta duna mester nòmber di pirata, ke men di pa nan mentalidat pa okupá otro teritorio, ya, pa kue lokual ku tin riba e teritorio pa enrikesé nan pais òf nan rei òf reino loke sea, ta un sistema pa nan ta legal, ke men krimen kontra humanidat, ke men kontra otro rasa pa nan kosnan, pa nan teritorio. Den nan manera di pensa ta un kos masha normal na mundu, ke nan tenta sklabisá hende, mata hende, kue nan oro, okupá nan teritorio, kolonisá nan teritorio. Ke men di, den nan manera di biba riba e mundu aki, e tipo di práktikanan asina. Komo nos ta yama nan komo un krimen riba humanidat, pa nan den nan manera di pensa ta kos masha normal. Pero e no ta normal pasobra hende komo ser humano ta keda hende komo ser humano riba e mundu aki. No tin diferensia den e sentido komo ora bo ta un ser humano. E koló por kambia, e pais kaminda bo a nase por kambia, ya e nashonalidat no ta bisa kada pais tin un nashonalidat esei ta varia, ta kambia, pero e ser humano komo hende riba su mes ta keda hende. Sea ku bo a nase na fin di mundu te na kuminsamentu di mundu ke mende bo ta keda un ser humano. Anto e ta esei e mentalidat oropeo no ta komprendé. Ke men den otro manera di ami splik'é ku e rasa ku ta kometé e tipo di krímennan ai te ainda, ke men den nos épokanan sklabisá drenta teritorio, okupá nan teritorio, mata e hendenan pa motibu di nan koló òf pa motibu di e teritorio ku nan ta biba nan ta hasié pasobra ainan nan por hasié, nan ta hasié nan mes pais komo Hulanda, Hulanda ku hulandes nan ta mata otro pa pa kue haring ni ni patata ku nan ta produsí ni e tipo di kosnan ai ku nan ta produsí nan ta hasié riba rasa di un otro pais. Anto esei ta e problema. Anto pa nan e sistema ta e ta legal pero den e sivilisashon di hende komo ser humano e no ta legal. Pasobra hende mester tin un sivilisashon pa komprondé e nesesidat di e otro ser humano meskos ku ne riba e mundu aki pa e tin un sistema, pa e tin teritorio, pa e tin e rekursonan natural ku ta esei ta su fuente di entrada di su progreso pa e por usa pa e por biba for di dje. Pero e sistema oropeo, e rasa blanku den e sentido aki, Den nan forma di sivilisashon komo ser humano nan a kai hopi atras, pasobra ya nos tur ta komprendé den pasado i historia te ainda nan ta keda praktik'é den otro maneranan, den teorianan nan ta bin kuné dilanti, asta den edukashonnan na skolnan nan ta traha buki ku tur tipo di teoria. Esei ta un manera di eduká e hende. Pa e no comprende su realidad, manera nos como e territorionan aki cu te ainda tin relacion colonial cu Hulanda, nos sistema di educacion ta na Hulandes, hamas y yunga un mucha chikito por lanta comprende su realidad di bida propio riba su territorio, pasobra e principio di educacion den teorianan tur e cosnan cu nan ta siñ'e como un doctrina den e sistema Hulandes ta e idioma Hulandes. Kimente esai ta un problema mentalmente cu nos tin. Nos tin un problema ku nos ta wòrdu eduká mentalmente den e forma di sistema kolonialismo, anto nos ta wòrdu eduká den un otro manera pa sirbi interes di e pais ku a kolonisá e isla aki, e teritorionan aki. Ta p'esei nos tin e problema entre nos mes ku nos mes pasobra esun ku no a keda doktriná ta komprendé su realidat ku e sistema no ta bon. E ta e ta kontra di e ser humano riba e mundu aki pa un otro pais oprimí un otro rasa, okupá su teritorio, pone su reglanan, su leinan, ya kue tur su rekursonan natural. Bo ta komprendé den e sentido ai oprimí nan, imponé nan idioma ku e e pais mes no por e praktiká su idioma, su edukashon pa e por komprendé su realidat di bida. Ta e situashonnan e paisnan ai ta usando den e Sistema moderno aki pa educa e otro paisnan cu nan ya nan ta ocupa e abusa di nan den e sistema di educacion hasta religion ta bini aden tambe den un kerencia den un dios ya te mendi si bo comprende e e teoria cu e filosofia di e pais di e hendenan ay ta solamente ta un doctrina riba un otro rasa pa ocupa e teritorio y domina e rasa ay. Anto pa usa e rekursonan natural ku tin riba e teritorio pa enrikesé nan mes. Anto esei ta e realidat ku ta pasando ku e hopi hende no ta mira e pasobra nan promé sistema di edukashon ta na idioma di un otro pais ku no ta nan idioma. Ta p'esei nan no ta komprendé nan situashon den ki sintido e manera ku e praktikanan ta bai riba nan pasobra nan ta nan mes ta wòrdu eduká kere ku e krimennan ai ta un kos normal di biba riba e mundu aki pero no ta asina. Esei no ta asina komo hende ku hende tin ku biba riba e mundu aki. Hende mester respetá teritorio di otro, nan rekursonan natural, nan tin ku respetá e hende pa su koló, pa su rasa, di unda ta bin, komo ser humano meskos ku nan. Anto esei nos ta yama un sivilisashon. Desaroyonan por bin konhuntamente kompartí teritorionan, rekursonan natural sin usa arma i okupá òf mata e hendenan pa, ya, den un forma di hòrta nan kosnan pa asina bo por kaba ku e rasa òf eliminá e hendenan pa bo por okupá e teritorio. Te mende esei no ta un sivilisashon. Anto ta te ainda bo ta mira den e rasa di e koló blanku ku e ta un kos normal te ainda. Pero si nos no papia riba e kosnan aki, nunka nan lo wòrdu korigí, pasobra ta dor ku bo tin ku papia riba e praktikanan ku ta robes na mundu, hende por bin kuminsá komprendé na final ku e sistema no ta bon, anto ta hende mentalmente den su forma di pensa tin ku trese e kambio, pasobra bo ta mira ku ta hende ta rebeldiá. Ta hende ta trese kambio kontra esun ku ke imponé o oprimi kontra dje. Anto na final di dia ta e pueblo ta disidí. Ta un grupo di hende ku ke traha regla, traha struktura, oprimí un pueblo, abusá di e pueblo. No, e no ta asina. Ta e pueblo mester wòrdu eduká den e forma, den su realidat di bida, pa e por tin resistí kontra di tipo di influensia, teoria i filosofia i praktikanan asina ku no ta na su fabor. Anto esei ta pasando. Si, boy boy bai fe aire? Si. No, boy ta parti dale e clavo. Di paso kope bam. Si, boy completamente de acuerdo ku bo boy. Asina e situacion ta. Ku nos bèrdat nos a kai hopi tras den desaroyo, den emansipashon, den komprendé e realidat ei, e realidat ku ku ta enserá ku bo ta bibando den un sistema ku sistematikamente bo ta wòrdu Pone na otro otro puesto y nos te coge ta el a bay delebe den sistema holandes cu na nos na Boneiru por ehempel si a wordo ancra si ancra den constitucion holandes como otro tipo di hende hendenan no igual hendenan diferente cu derechonan desigual ke bay nos no ta hulandes. No, nos ta un otro tipo di hende. Nan an krie den konstitushonnan di esei ta rasismo. Esei ta kos. Awel bon, nos ta haña un chèns di bai dal un break. Si nos ta bin bai dal un break, despues nos ta bin bèk pa bai e ultimo parti pasobra awe tin e diskushon na Boneiru over di Black Lives Matter. Si, esei ta mará na sklabitut, na kolonialismo, na rasismo. Nada otro nan ta bai over dje. Ban dal un break, bin bèk. Nos ke Boneiru bek? Sí, nos kier Boneiru bek. Pero, pakiko nos kier Boneiru bek? Kua Boneiru nos kier bek? Kiko nos ta hasi ku Boneiru ora nos haña Boneiru bek? Nos kier Boneiru bek riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní. Ta esaki ta e meta prinsipal di Fundashon Nos Kier Boneiru Bek. Nos ke Boneiru bek no tin nada di haber ku independensia ni saka Boneiru for di den Reino Hulandes. Fundashon Nos Ke Boneiru Bek ke para e ròl di Dios Todopoderoso ku e gobernantenan hulandes tin ta hunga riba e pueblo di Boneiru. Para e ròl di hasi i deshasí, anto sin niun kòntròl riba e gobernantenan hulandes. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní lo protehá e hende lokal boneriano konforme artíkulo 73 di Nashonnan Uní. Meskos ku e pueblonan di e tres islanan mas próspero den Karibe, Islanan Cayman, Islanan Virgen Britániko i Bermuda. Nan tur ta riba e lista desde añanan sesenta di siglo pasá. Ni gobièrnu hulandes ni gobièrnu lokal no ta disidí. di pone Boneiru bèk riba e lista. Sostené Fundashon Nos Kier Boneiru Bèk, hasi bo donashon i yuda Nos Kier Boneiru Bèk pone Boneiru bèk riba e lista. Nos por i nos lo hasié, di e pueblo di Boneiru pa e pueblo di Boneiru. Si nos ta bek, oyentenan nos ta bek den nos programa Nos Berdad. Nos ta na Voz di Bonaire 94.7 FM. Sigur sigur bo ta nos via Facebook. Facebook ta de aire, si. YouTube, Basila Chel y nos ta ahí pa sigui cu e aweta nos ta conversando de topico Black Lives Matter. Ta un tópiko mundial den momento aki, henter mundu a parando ketu na lokual ku nos tur no kier a papia obi dje, nos ke keda skonde, nos kier a bira rònt di dje, si bo riska papia algu bo ta negativo, kòrda papia kos positivo so, no papia kos negativo, kòrda? No papia kon e pasado, no, no papia kon e sklabitut, no, no papia kon e kolonialismo, no. No papia kuenta di apartheid, no. No papia kuenta di rasismo, no. Tur e kosnan e kosnan negativo. Tòg? No, esei ta nos realidat ku ke gaña nos pa nos sigui hunga ròl di biba den un den un den un situashon, den un sosiedat kaminda nos ta pretendé di ta sivilisá, pretendé ku nos tin tur kos. Pero e kos mas prinsipal ku nos no tin, ku nos ta keda oprimí i skonde, ta e dignidat di respetá otro komo igual. No, nos no tin esei. Pasobra ora bo oprimí bo mes sintimentu pa disidí, pasobra un desishon esei ta di bo mes. Ami a disidí ku no ta asina, p'esei mi ta keda wetari. No ta posibel ku un hulandes ni otro hende por bisa mi nada mas ku mi. Mi ta respetá bo mesun tantu, asta kisas mas tantu ku mi mes, pero basta bo respetá mi promé. Pero si bo tin rèspèt pa mi, si bo tin rèspèt pa mi, ami, despensa, mi tin ku spliká bo, mi tin bisa bo ku no ta asina ei. Ke mende ta esei ta nos posishon, ta p'esei nos ta papia, ta p'esei nos ta sigui, p'esei nos aki presentá, ta p'esei nos a sigui presentá. Na e kosnan aki, pasobra nos a disidí ku imposibel di aseptá, imposibel di aseptá ku un otro hende ku ta meskos ku bo. Dikon nos ta meskos? Pasobra nos tur a nase igual den dignidat i derecho. Niun hende no nase ku mas dignidat i mas derecho ku niun otro. Tur derecho ta pa tur hende meskos ta interesa ku ku a nase na Boneiru of na Hulanda. Sa ku nos a pretu na blanku. Nan esta ku nos a papiamentu na papia hulandes. Sa ku na wowo na blou na wowo na pretu. Sta ku no nos a nos a kome funchi na kome aardappelen. No. Nos ta sa ku nos ta religioso, nos ta kere den den Dios ku kosnan ei, ku nan ta kere den nada. No, no ta interesá e konan ei. Ni mas ku nan tin, nan mester tin mas edukashon, ni esei tampoko ta bèrdat, pasobra nos a bai mesun skol ku nan, nos a haña mesun diploma ku nan. Ke manera di nunde ku nan ei no ta hasi bo mas ku nos, òf nunde ku nan ta hasi bo nos ménos ku nan, pasobra nos a apseptá di ta ménos. Esei un grupo ke pa nos sigui biba den posishon di apseptá ku no ta ménos i no rabia, no papia, no splika, no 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 bin riba e asuntunan ei, awèl e asuntu ta bèk den mi ke bisa den boso, si den boso, den boso kara awoki, den boso mesa, den boso kashi, den boso kushina, den boso lugá. E ta e ta ei bèk. Anto diskushon ei. Ku boso kere ku lo a domin'é skondié, so nos a papia obi dje, rabia ku nos yama tur sort di kos, pero e tei bèk. Nta nos ta trese dilanti ku ora bon, nos a papiando over otro kos, nos a papiando. Ku nos ke nos derechonan bèk via Nashonnan Uní, nos ke biba den un pais demokratiko, si, un pais demokratiko, no ta den un pais demokratiko, esei nos a splika yen bia nos sigui splika, no ta biba den un pais demokratiko, no, no gaña, niun hende gaña bo mes ku tin un gobièrnu ta bay ser demokratiko, no e gobièrnu un gobièrnu di fantasia, di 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 farse, so un gobièrnu ta un ta un hende ku bo a skohe ku a disidí pa bo riba e sènnan ku bo a paga na belasting. Te seta gobièrnu e manehá bo sènnan ku bo paga na belasting pa bo bienestar. Kòrda ku no biba den no ta asina. Ke men di esei ta kòrtiku. Diskushon no por hasi kuantu bia ku ken ku ke, kuantu bia ku nan ke. Tur polítiko yun ke papia ku mi rekogi, ku tur lider yun ke papia ku mi rekogi. So nan ke sigui gaña, manipulá pueblo yabana. Pero awor aki e tema di Black Lives Matter ta riba boso mesa, si, riba boso den boso tayó. Bo tin deal kuné pasobra e ta bai bek mesun kaminda. E ta bai bek kaminda bo no ta respetando e hende otro ku ta ku tin otro un koló. Den kaso ku nos ta koló no yama e skur pero esei ta nan a bisa nos koló skur pero nan yama nos koló blanku yama koló skur sa koló ku bo duna nòmber. Nòmber nòmber ke men di pasobra nan a hasié djis pa pinta e konan blanku pinta e konan pretu. Blanco bon, preto malo. Asina ta no? Ese e tempo e tempo pinta skur e malo. Ke mei ora skur no bo malo. Kon nan esei ta sistema nan a bin ta domina bo, doctrina bo pa pa psita. Pero ora aki e diskushon ta bibo bibo bek. Kòrda bon ta nos a start e. Nos a papia dje regularmente pero oki ta nos a bin pa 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 diskuti over de koi. No, pero tei, p'esei nos a bolbe ripití e asuntunan aki, pasobra e koke ta hopi importante pa nos sa ku nos ta den un problema grave na Boneiru, pasobra esun ku ta dominando nos, esun ku ta nos gobièrnu, si, Den Haag ta nos gobièrnu, kòrda bon, e gobièrnu di Boneiru no ta disidí, Den Haag ta disidí, ta Den Haag ta vota traha lei, ta Den Haag ta traha leinan, ta Den Haag a traha lei pa duna bo un status rasista, si, pasobra menos ku nan, diferente ku nan, p'esei bo tin otro status, bo no ta mesun hende ku nan, den nan konstitushon, ta Den Haag a disdi ku nan, awel e Den Haag ei, ku esunnan ku nan ku ta defendé nan, esunnan ke keda ku e posishon ei, ta nan a krea koki, ta nan e diskushon ei ta keda bai bèk na nan bèk. Anto esaki ta e diskushon ku nos tabata parti dje, nos lo sigui ta parti dje, pasobra e parti igualdat i hustisia ta algu ku ta depende na tur hende. Nos no por yama nos mes un pais sivilisá òf un nashon sivilisá. Anto ku bo leinan, nos leinan, Ta den tempu di barbar ainda, barbarismo. Sa e hulandes no pe nan pretende masha kos, pero nan leinan ta traha asina. Anto pa nan, nan ta sigui lei, pa nan tur kos ta netjes geregeld, ya. Ma e lei ku bo a sigui ta un lei rasista, un lei kriminal, un lei antihumano, un lei a la apartheid. Desei nos ta nos a bis'é asina ta. Ta un fact e ta. Un ta papia mi papia mal esun nan tin yen forum riba Facebook nan a rabia masha bisa ku nos ke Boneiru bek. Esun nan ke un Boneiru un futuro bon futuro Boneiru. Pero nan ta interesá den boneriano. Nan ta interesá den boneriano su derecho, nan ta interesá den su historia, den kiko e boneriano lo ke logra pa su mes. Ta nan ke disidí, pasobra ta nan ta esunnan ku ta ka biba tur kaminda mundu, ta nan ta esunnan ku a studia tur kaminda mundu, ta nan ta esunnan ku sa tur komion ku tur hende, ta nan ta esunnan ke splika bo kiko bon pa bo. Unda nan a ta cuarenta aña pasá, dia mi mama cu mi welanan ta come funchi cu awa y tamaren cu lechi pa keda na bida. Ken a trece niun cuminda pa niun hende na Boneiru ke yun dia pa nan biba? Ata nos sinta akinan? Cua barcu a trece cuminda pa Boneianonan come? Cua Hulandes a trece un cuminda pa un Boneiano come? Ken bo bisa mi esey? Awe? Si nan, niun hende ke habri nan boka na Boneiru pasobra tin miedu di muri hamber. Na Boneiru tur hende no muriendo den koki, pasobra nos tin miedu di muri hamber, pasobra nos ke papia pa no pèrdè trabou, pa yun pèrdè trabou, pa tanta pèrdè trabou, pa ruman pèrdè trabou, pa ken no pèrdè kiko. Anto nos ta muriendo, nan matando nos, pasobra nos a keda ketu. Pero puntra bo wama ku bo wela ki ken a duna nan kuminda pa kome, kua makamba a duna nan kua kuminda pa kome. Te konai nos tin kon papia obi dje. Nos ta papia obi konai, se konai ta hasi bo forsa, duna bo forsa pa para, pa para pa bo derechonan. P'esei nos ta papiando obi otro kosnan, kosnan positivo. E kosnan positivo tin nos awe bek, awe dies di yüni, si. Den Parke Wilhelmina nos tin Black Lives Matter na papiamentu, hende pretu nan nan bida tin balor. Bonaiano su bida tabatin balor semper tòg? Ke Mandy, ami ta hopi kontentu, mi anke mi ser kontentu, no pa e lokual ku a pasa ku e meneer Floyd na Merka, tende ku e ta trese un diskushon bèk ku nos kier a skonde, nos kier a Lag'é pa su kuenta, anto kere ku lo solushoná su mes. No, e lo solushoná su mes nunka. Dikon e no solushoná su mes? Pasobra esunnan ku tin maneho, esunnan ku a a traha lei pa nos, no tin niun intenshon, niun ora so pa entregá nan privilegio. E yama white privilege. Ta algu sientificamente investiga, anto Hulanda ta un di esun numero uno na mundu riba e tereno aki. So nan no ke kita nada ku a stroba nan di mantene privilegio. P'esei nan muri ku Zwarte Piet, pasobra Zwarte Piet ta un simbolo pa nan, un kos simpel, Zwarte Piet ta un simbolo di nan poder riba hende pretu. Anto yu tin siñ'é, tur hende tin ki defendé, pasobra esei ta nan manera di biba i pensa. Anto tur e politikonan. Tur nan lidernan ta den mesun koe nan hasi. Un mas suave ku otro, mas fuerte ku otro, pero esei ta nan sistema. Esei ta algu institushonalisá, ta un manera di biba, un manera di ta e hulandes ta. Esei nos tin deal kuné. Esei nos tin papia over dje. Un ta rabia mi tin riba nan, un ta kontra mi ta nan, so nos ta kontra. Bonaiano nos no siña ta kontra niun hende. Mi no sa mes ki yama kiko discriminacion, mi no sinti mes kiko discriminacion, pero mi pero mi sa si kiko ta mi derecho. Mi sa ku nos tin derecho ta mesun hende ku tur otro hende na mundu. P'esei Black Lives Matter ta algo ku lo yuda nos pa refleha, lo yuda nos pa riba Boneiru. Boneiru sigur ta un isla ku ta den un situashon basta perfelu riba e tereno di rasismo i tambe di kolonialismo te ainda. P'esei mes e diskushon ta algu bon pa Boneiru. E movishon ta algu hopi bon pa Boneiru. Pasobra asina nos bos lo por sali bèk. Pasobra si bo keda ketu bo ta kómplise. Si bo keda ketu, bo ta yuda pa otronan wòrdu matá. Un dia por ta ta bo mes òf kualke hende di bo ta yega su beurt. Kemey nos no por keda ketu mas. Bo silensio no lo skapa bo. Bon, asina nos a yega final di un programa awe tardi. Si, kòrda den Parke Wilhelmina tin e e movishon, e protesta òf e manifestashon pa ta solidario ku e movishon mundialmente pa rèspèt i hustisia pa nos hendenan ku a sufri tur e kuatershen añanan di opreshon kolonial. Esei ta e diskushon. No ta nada otro. Skucha tur hende papia, tur lidernan papia, tur na mundu e ta bai over di e punto ai. E sklabitut ku no a wòrdu eliminá kompleto la keda ku su gara den sosiedatnan ku a eksplotá na Merka i la esei nos ta papiando dje na Boneiru, esei nos ta luchando kontra dje na Boneiru, nos ke Boneiru ku sigur, esei ta nos meta pa nos sali for e bou di koi pasobra nos tur a nase igual den dignidat i derecho. Bon, danki pa a sigui nos awe tardi. Nos ta dai bek djabièrnè tardi na mes ora, na mes emisora Voz di Boneiru 94.7 FM. I pasa un felis anochi. Chao, chao. Huntá i guiá pa nos lidernan di turno, awe nos ta habri wowo haña nos den un serká ku nos no ke ta. Ku poko konosementu di propio pasado. i sin niun idea unda ta bai, ta un kos so ta mantené nos na bida, kome i lembe, kome i lembe. Nos ta kome nos mes ruman pa keda na bida, anto lembe e strañero kere ku ta e ta mantené nos na bida. Kome i lembe. Kome i lembe ta na moda awendia. Boneriano ta kritika boneriano, famia ta lastra famia, bisiña ta bringa bisiña, anto ta elogia esun ku nan no sa ni ki patu a bruye. Mi ta bai mas leu ainda. Riba instrukshon, nos lidernan lokal ta dobla den tur skina i bògt, kome nos mes ruman, purba frustra e lucha ke ta hiba pa nos tur, djis pa komplasé algun strañero ku nos no sa mes ta kiko ta nan berdadero intenshon. Esei no ke men ku amor.